Nwngjaknai tui kaham tei chungferangni pohor sanai tungplaka Komolpur Bukhastini Surmao Bidansabha bai khopjak kanai halam kamiwo salkolok romoi nangkukmani shepsapni haksalo ma tongkhai hinei koksil samongti sawoi laharo ongkhorlaika amchaini lukurok wairewai tangbedego thangpano kebengmungni yogi maniakho haini bagai muchungya phano laharo ma ongkhormani kokno shaka Nwngjaknai tui kaham tei chungferang sanai krak salo Komolpur Bukhastini Surmao Bidansabha bai khopjak kanai halam kamiwo lahar kasuwai khadumung phunuklaika amchaini lukurok borokni salkolokni koksil samung amchaio Nwngjaknai tui kaham kwrui tei chungferang phaiflaya salbrungno birmano kalaijak amchaini lukurokni sanmung wairewai tangbedego tei lukubai chongjak adongrokno sawoibo mungsaya prisejakya haini bagai khadulaiei laharo ongkhorlaika malkhungrok babaini no kchanani nangkha butang khadumung phunuknai rok daktino amchaio Nwngjaknai tui kahamni shep tei chungferangni pohor nuknani sanmung disaka tomung daktino mania hinke financialo kotor jobao ongkhornani khoraimuk borikha Hingga ekipika sapta laika tung tui kurike tam ka jibon basi nai sare tui basi chung mukhang sunai tui basi chung mami songnai tui basi khikrok sunai wa tui nungwa cherai khona hayang tongbaika oboni solichon chung nai otabo chiniang otamo tui sarok jagya saplai nok tongaibo chiniang tui sarok ya are bo current kuru hingga ka chungbo current bai tongba ha current kuru hingga bo current bai tong jodi saplai nos tongga kai chungmani khamo দুইটা ওয়াট খেলাই বসারগো বংয়াঙ্গো একবার সারগো চিংয়াঙ্গো একবার সারগো বপারা ইয়াংখাই হালাম কানাইলার পারা গাই ইয়াংখাই সারগো চিনিয়াং সারগয়া চুংতিনি বনুকজাক সাপ্লাই সারগয়া রবিবার শনিবার বো সাপ্লাই সারগ patimungno kitingei amchaio jora kisani bagai urnanglaikha iagulo tongkajang angkha haipano oro khosa thaiklayo o jorao hastini kurung thayo tongkosong lukurok chungferang bai Nwngjaknai tui kaham sanai salbrumno laharo ongkhorlaimani mokolok laikha Bureau Report News Now